Children need parents for a very long time, and many unforeseen things can happen during that time. Þegar að fóreldrar búi ekki saman, þá er sennilega aldrei eins mikilvægt að fóreldrar reyna að vera samstíga í því að setja barnið í fyrsta sæti og huga að velferð þess. Í því eru bara góð samskipti ofsalega mikilvæg. Þegar fóreldrar búi ekki saman, þá geta samskipti verið afskaplega viðkvæm og það getur verið vandasamt að rata réttu leiðina. Og þess vegna er mikilvægt að vanda sig við að gera sitt vel á réttum tíma. Koma þegar maður ætlar að koma, sækja barnið þegar maður ætlar að sækja það, skila barnið þegar maður ætlar að skila því, fara eftir því sem er fyrirfram búið að ákveða. Þegar fólk á við viðkvæmum samskiptum, þá geta mínútur til eða frá haft áhrif á samskiptin til þess vera. En á hinn bóginn, þá er líka mikilvægt að hafa umburðarlyndi. Og þegar hinn aðilinn kemur ekki alveg réttu tíma eða það er ekki alveg að virka, það er líka að reyna að hafa umburðarlyndi fyrir því. Þannig að maður þarf að vanda sig á báða bóa. Það er mikilvægt að fóreldrar tali við barnið á þann hátt og segja barninu frá því að það er ekki barninu að kenna í hvað aðstæður barnið er komið. Barnið ber enga ábyrgð á því að fóreldrar búi ekki saman og fóreldrar eiga ekki undir neinum kringumstæðum að blanda börnum inn í málefni, forsjádeilu, segja frá forsjádeilum, segja frá skilnaðinum, af hverju skilnaðurinn varð eða eitthvað slíkt. Setja ekki ábyrgðina á barnið hvernig umgengni eiga að vera háttað. Það er algengt þegar fóreldrar eru nýskilin og treysta sér ekki í mikið samskipti sín á milli að þá farið þau að nota börnin til þess að bera skilabóð sín á milli. Og það er eitthvað sem að bara fóreldrar verða varast að gera. Passa sig á því að vera ekki að yfirheyra barn hvað það verða að gera á hinu heimilinu. Barn getur tekið upp hjá sjálfur sér, það vill segja frá og þá er rosalega mikilvægt að taka við því, vera tilbúin að hlusta. Vera tilbúin að hlusta á bæði gleði og sorg sem að barnið er að segja frá á hinu heimilinu. Árekstrar á milli foreldra, deilur á milli foreldra hafa afgerandi áhrif á líðan barns. Til þess að fá þetta foreldri til þess að átta sig á því hvað það er að gera, gæti verið gott að þessi mál væri barnaverndarmál og þetta foreldri var í kallaði í viðtal hjá barnaverndarstarfsmanni og því væri bara, foreldrinu væri gerð grein fyrir hvað áhrif þetta væri að hafa á barn. Það er ekki slæmt mál að vera tilkynnt til barnaverndar. Það er bara tilkynnt að barn búi við óæskilegar aðstæður og barnaverndar bregst við með að koma inn með stuðningsúrræði. Barnaverndar beitir ekki íþyngjandi úrræðum á meðan að foreldrar eru tilbúin til samstarf. Þegar að foreldrar beita börn ofbeldi eða vanrækir börn og það er bara mjög mikið annarkvort vanræksla eða ofbeldi í gangi, að þá er það mjög sjálfgeft og nánast ekki til að börn afneiti þessu foreldri. En þegar við að tala foreldrar útilokun og umgengnist tálmannir, þá er það í yfirgnæfandi mála. Amy Baker, sálfræðingur í Bandaríkjunum, hún hefur gert rannsóknir á uppkomnum börnum sem að hafa orðið fyrir foreldra útilokun þegar þau voru krakkar. Og það kemur fram hjá þessum börnum að þau upplifa þetta sem ofbeldi. Þau voru oft ekki að fatta það á þeim tíma sem þau urðu fyrir ofbeldinu, en þau föttuðu það síðar. Og þessi börn þau töluðu líka afleiðingar sem þau hafa orðið fyrir. Og í takt við það sem ég talaði áðan, eins og það kvíði og þunglindi og sjálfskaði, og þau áttu erfitt með að komast í samband með að finna sér maka eða halda í samband. Þau hafa rakið þetta til þessa ofbeldis, að þau hafa verið útilokuð og þeim hafa verið talið trú að hitt foreldri væri slæmt á einhvern hátt. Og reiði foreldri sem byggu við var yfirfærð yfir á þau. Þeim var kennt að vera reið við foreldri sitt sem við voru ekki að hitta. Þegar uppkomi börn komast að því að þau hafa alist upp við foreldra útilokun, að foreldra sem við ólist upp með hafi alið upp í með reiði gagnvart hinum foreldrinu og komið í veg fyrir að þau fengju að njóta hins foreldrisins.
þá eru þessi uppkomnu börn í miklu vanda vegna þess að foreldri sem er ólust upp með þetta foreldri, það er gagnkvæm ást þarna á milli og uppkomnu börn vil ekki særa foreldri sem bjó með allan tíma. Þetta uppkomnu börn sem er að segja frá, það eru töluverð líkur á því að það verði bara útskúfað úr fjölskyldinni. Þannig er það þannig þegar að fullorðna barnið segir frá að því er útskúfað úr fjölskyldinni. Þá er rauninni að verða að veruleika það sem að Amy Baker segir um þessa þrjá liði í foreldra útilokun. Ég er eina foreldri sem elskar þig. Hitt foreldri er hættulegt eða ekki til staðar. Ef þú reynir að vera í sambandi við hitt foreldrið, þá ert þú að ógna sambandið okkar á milli. Foreldraútilokun er ekki eingöngu eitthvað sem að foreldri er að gera. Heldur getur foreldraútilokun líka fundist í lögum. Við styðjum lögheimilisforeldra. Við erum með barnabætur og við erum með mæður og feðralaun. Við höfum verið með húsaleigubætur lengi. Það er reyndar nýkomið inn, fyrsti fjárhagslegi stuðningur til beggja foreldra. En almennt þá er stuðningur bara veittur til lögheimilisforeldris. Á fjórum árum voru 27% meðlagsgreiðandi gerði gjaldþrota. Það er stuðningurinn sem hitt foreldri er að fá. Og þegar við erum að hugsa svona mismunandi um foreldrana, annar foreldri fær stuðning og hinn foreldrinn er refsa, þá erum við að nota foreldra útilokun. Að lögheimilisforeldrið fer með allt ákvarðan á allt. Umgengnisforeldrið fer ekki með ákvarðan á allt. Ekki nefnir einstaka málun sem að nánast eiga falla við. Þú getur ekki borið ábyrgð á einhverju sem þú hefur ekki ákvarðan af aldrei yfir. Og með þessu þá er löggjafinn að gera lítið úr öðru foreldrinu. Og það talaði að það getur verið varasamt að umgengnis foreldri fari með barn út af heimili sínu á fyrsta ári þess. Það er ekki vara við að barn sé að fara á leikskóla eða fara til dagmömmu eða fara með af og ömmu út af heimili sínu. Það er eingöngu vara við því að bátt sig að fara með hinu foreldri sínu. Þarna erum við að sjá töluvert mikla foreldra útilokun hreinlega í lagatexta.